Hola, soy Zoya Nicole Peradilla, estudiante BSHM de 2021. This lesson we going over the verb tener, and we will discuss on how to use it in a sentence. So now, tener means to have. So we have, yo tengo, I have. Tú tienes, you have. Él tiene, he has. Ella tiene, she has. Usted tiene, you have. Nosotros tenemos, we have. Vosotros tenéis, you have. Ellos tienen, ellas tienen, they have. And ustedes tienen, you have. So those are the conjugation of tener based on the 6 categories. And don't forget, those conjugations of tener, it depends on the subject pronoun. And this time, let us know what are the concepts of tener. So the first concept in tener is age, or in translate in Spanish is años. Like for the examples, I am 30 years old. In Spanish, yo tengo 30 años. Tengo 30 años. The second, you in informal singular are 15 years old. You are 15 years old. In Spanish, tú tienes 15 años. Tienes 15 años. The first ulit, he is 32 years old. In Spanish, él tiene 32 años. My mother is 58 years old. Mi madre tiene 58 años. You, informal singular, are 26 years old. You are 26 years old. Usted tiene 26 años. We have the other categories. Like, for the example, we are 19 years old. Nosotros tenemos 19 años. Tenemos 19 años. You, informal, plural, are 10 years old. You are 10 years old. Vosotros tenéis 10 años. Tenéis 10 años. They, for female, are 50 years old. They are 50 years old. Ellos tienen 50 años. Ellas tienen 50 años. This is female category. You, formal, plural, are 100 years old. Informal, plural, you are 100 years old. In Spanish, ustedes tienen 100 años. The second use of tener is possession or pagmamay-ari. The example is, I have 3 sisters. In Spanish, yo tengo 3 hermanas. Tengo 3 hermanas. You, in informal singular, have dogs. You have dogs. Tú tienes perros, or tienes perros. He has book. Él tiene libros. She has a red blouse. Ella tiene una blusa roja. In formal singular, you have a white cat. Usted tienen un gato blanco. We have 5 cars. Nosotros tenemos 5 carros. Tenemos 5 carros. They, in male category, have mirrors in the bathroom. They have mirrors in the bathroom. Ellos tienen espejos en el baño. In female category, they have food every day. In Spanish, ellas tienen comida todos los días. You, in form plural, have big hands. You have big hands. Ustedes tienen manos grandes. In you, informal plural, you have apple, grapes, and eggs. In Spanish, vosotros tenéis
manzana, uvas y huevos. Tienes manzana, uvas y huevos. The third use of tener is called obligations. The formula is tener plus que plus infinitivo. The examples are, I have to eat. In Spanish, translate, yo tengo que comer. Tengo que comer. In formal singular, you have to study today. Tú tienes que estudiar hoy. Tienes que estudiar hoy. In other category, in obligations, he has to dance. Él tiene que bailar. She has to sing. Ella tiene que cantar. In formal singular, you have to prepare dinner. You have to prepare dinner. Usted tiene que preparar cena. We have to drink beer. Nosotros tenemos que beber cerveza. Tenemos que beber cerveza. In informal plural, you have to discuss the lesson. In Spanish, translate, vosotros tenéis que discutir la lección. Tenéis que discutir la lección. In male category, they have to run. In translate in Spanish, ellos tienen que correr. In female category, they have to cook breakfast. In Spanish translate, ellas tienen que cocinar desayuno. In formal plural, you have to speak Spanish. You have to speak Spanish. In translate in Spanish, ustedes tienen que hablar español. Ustedes tienen que hablar español. And lastly, the use of tener is called idiomatic expressions. So, these are the examples. Tener calor, to be hot. Tener celos, to be jealous. Tener cuidado, to be careful. Tener la culpa, to be at fault. Tener dolor de cabeza, estómago, or to have a headache, stomach ache. Tener envidia, to be envious. Tener éxito, to be successful or to be success. Tener frío, to be cold. Tener ganas de, to want or to desire. Tener hambre, to be hungry. Tener lugar, to take place. Tener miedo de, to be afraid of. Tener razón, to be right. Tener sed, to be thirsty. Tener sueño, to be sleepy. Tener suerte, to be lucky or to have luck. Tener vergüenza, to be ashamed. Tener prisa, to be in a hurry. Tener que ver con, to have to claw, to do with, to have to do with. Tener rabia, to be in a rage or to be have angry, to be very angry rather. So we have the list of examples. The first one is Carlos tiene 4 años. The second one is Maria y Juan tienen 5 zapatos. The third, nosotros tenemos sed. Fourth, tú tienes plumas. Fifth, yo tengo 1 años. Sixth, Pedro y María tienen 20 años. Seventh, ellos tienen frío. Eighth, tú tienes que vivir. Ninth, mi amigo tiene que leer libros. And the last, él tiene que escribir una carta para su novia. Gracias!